Plataforma Nacional Herencia di Esclavitud na Aruba a tuma contacto di nos un por mas o menos un luna pasa pa asina nan haya nan oportunidad pa bin sala y splica tocante nan ban bisa nan fundacion y unda nos como Parlamento por asisti na nan pa asina nan por haya nan reconocimento, pa asina yega na fondonan pa haci diferente como bisa cosnan cu nan kier haci, concentracion, educa pueblo. Nan ta tin diferente idea, nan proyecto nan cu nan a ricibi door di pueblo mes cu a atendi na nan diferente charla nan cu nan ta tin den diferente distrito nan, y asina nan a presenta, nan a bin cu nan pakete, cu nan informacion. Asina nos por a echt tuma tempo lesa y haci nos pregunta y ta un reunion mas mas bunita mes, fructifero, unda nos a ricibi hopi informacion y tambe nos por bisa cu nos tin cu duna tur fundacion atencion. Y esey mi ta haya a keda un tiki lamentablemente e sala no ta locual cu mi a desea di wak como voorzitter. Mi ta bisa cu e ta duna un señal cu semper nos ta wak na nos isla Aruba, cu nos ta bisa cu slavernij no a existi na Aruba. Y esey e thin line cu nos ta wak na nos isla, discusion nan cu ta tumando lugar, pero semper mi ta bisa, si bo ta di acuerdo of no, democracia ta keda algo cu nos tin cu bin como parlamentario nan scucha cada fundacion pa asina nan por expresa nan mes. No mester ta di acuerdo cu nan, pero toch por ta duna respet como un representante di pueblo pa duna oido. Claro, e conversacion ta hopi placentero, mi por bisa. Tur hende presente a contribui na e conversacion. Tambe e dos señora nan ta hopi placentero pa papia cune, sobre nan ta open pa di sugerencia nan cu nos ta tin pa nan oplossing nan y tambe nan a expresa con nan ta sintiendo tur e momento nan ki wardando pa nan oportunidad pa yega sala y lamentablemente a tuma aña pa nan por a yega sala. Y nos ta bay haci e cambio ey, pasobra semper mi ta bisa, e sala ta habri pa comunidad, pasobra nos ta representa comunidad, kiermen e ta welcoming pa cada fundacion cu kier sosten di parlamento of gobierno por geef op pa haya un cita, pa haya e oportunidad ey. Y esey mi tey pa semper brinda pueblo como voorzitter di Comision Social, cu mi tey pa duna e voz na comunidad.